Tuñí honódin báiffo de asó né, honódin no báfo de óile aijja báfiso. Tíaiyé de meçi. E meçi gínoré hone banailó? Oboicco ekkán sual uçé. Ar etto boro bicál matár uore asman, bolu kalar óiyoré hondilla cúndor lage. E asman gínoré hone banaiyé báfi saiyó né? Ar san, suzzo, raittó óile san hotó cúndor gorí somke, somke de ín dekíyoré añárattún hotó bála fil ó. Kintu añára no báfi, yián hone banailó? Ar dinot óile añára óite loiyóre gator fiñára foijjonto hotó cúndor goríyoré beilor foór mazé añára upobóg gorír. Ar aró raittó óile hotó cúndor goríyoré cócok mocok goríyoré tara ókkol somke de dekíle hondilla cúndor lage. E tara ún uzu saiyóre báfi saiyé de asé né? E tara ún etó cúndor goríyoré hone banailó? Ar añára to hoi fari, añára zibá mobail sair, mobail íba uggúa kumpaniye banaiyé de yián oboicco hoi fari. Uggúa mobail ói baade zodi kumpanittú bana foijjé de dekíle, ar endilla kuduroti iín hone banaiyé de yián oboicco ekkán sual uçí aibó. Iínoré yó banaiya uggúa tákibo. Ibá honnúa komen goríyoré oboicco zanaiban. Ar ibár hásol óibolla bóliyoré e bídiyo goré cíyar goríyoré oinno báiyaindór hañsé yó foóñsai diba. Zeéne e hotágin fúniyoré tuáñttún báfani aiccé, endilla ar oinno báiyaindóttún ó báfani aiyé fán. Cíyar goitté, laik goitté bilkúl no foóraibán. Oinno zone oboicco saiyóre ibárot hásol gorí faribán.